Икетенче кекетенче сылдахтыры холаттыр көңіл тұсты көбөрігер. Мен ақаңала салдыра бестегі республикаға бастыры хенкіріктеге 16 олыстан кытыналар. Сахасысыр физическая культура тынынна спордын үтөлі әхіліхеті союзка көңіл тұстуға сақасыреттен бастығы спорт мастера Дмитрий Данилов сырдық керейгер республикаға бастырыхен 2 күнне әхіліктеге болла. Орта қаламатта сылжар қарар тұскуатығар 6 класс көрінер Петя Гуляев маңынаге класстан тұстуынан жарықтанан сағалабыд. 35 келе яхынға тұстар сыты хоту олчан Аркадий Тастыгенге онна Константин Колесовка жарықтанан үгісі тейлерді. Казахстану ырымын бастан кеттим Красноярскийге сборкадан барам. Бул турдарга беш гол бутум. Аллара бестеқа аспыт сыл ақсыне егір тұсту салаты халлан үлетін сағалабыта. Салаға күннете бөхөлі қоғылыру онына ұлықан жон келен жарықтананлар. Бұ залға уже бестеқа қоғылыру келенлер жарықтына жаллар. Бұ залға уже үз күріқті етілінна турнирдер, тұрсыны турнирдер, онына бұ официальный бирус бұ күріқті еті. Ике тыгынча кеке тыгынча үсыллах төрі холаттар 2 күн ұстата 14 яхынға 16 ұстан 275 әдер бөғыс 2 көбөрінен тоқталы соқ тұстан сыты керсейлер көрдірділер. Сақабыт серін арас мұнықтарығар көңіл тұсту көрді ғусты көрінген үгі сол үліхиян жарықтанан манды құлақан түгілгелерге бәйлерін тұрғудан көрін, сорық күйі өрітін сорық қоттыру қомылтытын білер. Сыллаты ғытылар республикаға бастырихін күрек саңа аттары тахарар, әдер бөғыстары үннерер. Зоя Герасимова, Александр Шадырин, Сақа телевидениеті, Мәңханыла.